I nan dos ta bai e spiritu di Herod. Anto nan dos ta bai persiguí esnan ku ta di Dios den iglesia. Un bes mira kuantu ta. Tur ku ta bai den iglesia. Mi ta persebi ku bira bai muchu pa tende. Pasobra nos no gusta tende kos nan. Tabata mas mihor ainda ku mi bisa ku Kristu a bin. Anto si nos persiguí Dios, e Kristu a bin, pero Kristu a bin den kondishon di. Ken ta papia ku ken, ken papia riba ken, bai telefon bai bisa ken hasi kiko ken. Ta wak nan? Nos no ta bai drenta. Nos mester yega na humildat. Ora mi tene un kos pasa den, mi bisa, Señor, yuda mi, skuta mi boka bin ku mi. Señor, yuda nan. Señor, wak, e mester tin un sinseridat ku Dios. Pero ki nos ta? Nos ta manera ora nos tene un komando di un ruman, e e awor mi tin pasobra un bon amisidat. Ah, actitud di orguyo. E hendenan ei brother no ta bai pasa. I Hesus a nami e kos aki pa ami siña wou di ta humilde. I si mi no tin e, Señor, hasi mi kambia mi pa humildat. Bo sa ken ta bini un hende humilde? Ora inhustisia ta wòrdu sigur ku bo sera bo boka aki. Ora inhustisia ta wòrdu komete kontra bo, bo someté. E koi ta duru. So esei a pasa ku Hesus. Inhustisia wòrdu kometé kontra dje pa hustisia kumpli. Ora ku un hòmber den Getsemani wak inosente batié, skupié, poné na krus. Anto keda ketu. Bo sa keda ta Dios. Sa Hesus por a skirbi nan, Dal nan mata morto morto. Pero el a bai na un lanchi, el a keda aki trankil, e tabata kontestá segun su tempu, te ora el a subi riba e krus pa ami ku bo haña nos hustisia. Awor, e tempu di Getsemani ku nos ta, si nos no tin e karakterístika ei, nos ta for. Sa dikon? Ora ku nan bin pa persiguí bo kita bo kas, bo ta bringa pa bo kas. Ora nan bin pa bai bo kasá, bo ke bringa bèk. Wak, bo ka bo resa, bo ta mustra bo poder. Bo ke bisa ki, wak, e aktitut ei no ta aktitut di humilde. Ora bo tene nan bisa ku Dios a restado, bo ke bisa ko bèk, bo ke papia bèk. Wak, wak, e papia bèk di bèk no ta di Dios. E humildat, abo ku Dios, pasobra e sa di bo, Señor, bo sa tur e kos ta engaño, pero yuda mi, mi ta pasa den tempu di ku bo, pasobra bo sa. Bo ta yama Ruman Dios ta hiba nos na humildad. Na humildad traha, humildad real. Anto Bijbel ta bisa nos, na e momento Hesus a sinti tristu i na 38 e ta bisa ku Hesus a bai den un vigilia. Wak ku ta bis'é. E ora ei el a bisa nan, Mi alma ta masha tristu bes. Te na morto, keda akinan i vigilá huntu ku mi. Wak, Hesus ta pidi nos awor ku nos ta bai drenta Getsemani pa nos vigilá. Vigilá e profesia. Kuma e aña aki kosnan grandi lo sosodé. Bam, prima gobièrnu no sinta, sabi kon? Pasobra profesia ta bis'é. Gobièrnu ta bringa, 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 pasobra nan no por forma niun gobièrnu. Pero ami ku bo ku ta mira e lus di profesia sabi ku ta tempu ku un bek nan ta bai uni pa ataká ami ku bo. Wak, bo tin ku komprondé ku Dios ta dirigí tur kos den un direkshon. I Hesus a pidi e disipelnan, i Hesus a bisa e disipelnan, Bosnan vigilá! E ta bisa nos alabes ora. I awe nos ta na vigilia. Unda nos ta? Awe nos ta ku un vigilia. Unda nos ta? Awe nos tin un vigilia, mi ruman, pa drecha nos kondishon, pa segun e mensahe ta bin, no bisa, Señor, bo a tene miserikòrdia di mi, Señor, yuda. Bo a papia ku Dios ku sinseridat di nos kurason. No bo ta ei? Anto awe mi ta Señor ta bisa e disipelnan nan vigilá. Anto wak, e ta sigui papia pa bo komprondé bon. Versíkulo 39, El a bai un poko mas leu for di nan, e tin su kurpa abou, ku su kara te na suela i hasi orashon bisando, Mi Tata, si ta posibel, laga e kopa aki pasa mi bai for di mi. Sin embargo, no manera ami kier, ma manera abo kier. Hesus tabata ta 100% hende i 100% Dios, pero e parti humano a mira delantá kiko ta pasa kuné. I e di Hesus, Laga kopa ki pasa riba bay ku su ku urbano, pero e spiritu di bo boluntat sosodé. Awe mi ta sigur den e spiritu, bo bisa Dios su boluntat sosodé. Pero ami tambe no sa por den spiritu, pero Dios e ta turmento ami. I Dios ta hasi anotashon, pasobra e sa tur kos. E. E kos ku tin den bo mente ta wòrdu anotá. Si ta orguyo tin den bo mente, ta anotá. I asina ki Dios ta bai sefta su yunan. Ora ku Dios ta papia, anto konforme bo ta pensa. No bo sa ke ta kòrda Dios su mannan di? No, bo a bin kinan ku Dios. I mi ta papia su palabra. So esaki ta profesia. Muhé no por bisa ku ta bèrdat, pasobra esaki ta e profeta a profetisá nan. I Iglesia Adventista ta iglesia di profesia. Bo ta ei? Kaminda di ku Beibel pastor bis'é ta meskó, si bo ta bis'é meskó. Kaminda si ku hende reklamá ta meskó, pasobra ta asina ta bisa nos. Gloria a Dios! Sí, amén! E palabra di Dios ta. I Beibel ta bisa nos, na e momento ei Hesus a wòrdu angustiá. Wak, mi tin hopi sita mas. Den, no, mi ta bisa nos e bira muchu largu. I Beibel ta bisa nos, den e buki di Preparashon pa Kris Finansa, esei mi por resa, página 106, e ta bisa nos algu importante. Pronto vi ke los santos sufrirán gran angustia. Anto angustia mental. A mira den e mente idea ta cusa. Angustia mental. Parecían rodeados por los malvados moradores de la tierra. Ah? Todos la apariencia estaban en su contra. A mira y algunos empezaron a temer que Dios lo hubiese abandonado al fin para dejarlo parecer, perecer a manos de los, de los malos. Pero si sus ojos, si nan wowonan por a mira e angelnan di esnan ku ta bai konfia den e mensahe aki, lo nan no hay un aliento di shelu, lo nan no sa ku Dios ta ku nan. So nan tin miedu. Ta gana den lus di e profesia. Despues, 40 i 41, Juan Maya pulpito mi ta ris dos, na un kuarto ora mas. Despues, el a bin serka e disipelnan i Pedro ta bisa, El a haña nan drumí. Mi mama ta bisa ku awe mi iglesia ta drumí. Tur iglesia ta drumí. Iglesia aki ta drumí. Sea bo gusta of no. Sea bo rabia of no. Iglesia di Dios ta na soño. Beibel ta bisa nos, ora Hesus a bai hasi orashon, el a bini nan pa bini nan, ora el a bini bek, el a bini nan drumí. I pa mesa e mensahe kòrtiku el a nan drumí tres bia. Esei ta mira ku nan ta morto na soño. Mi ta mira ku algun sitanan servicio cristian. Ai nos ta ora iglesia ta drumi. Pasobra esei ta luz di profesia. Kaminda tur sita ku nan kue ta di profeta Ellen G. White. E profeta ku ta pa e iglesia aki. Bo ta ei? Kaminda no ta nada di mi mes. Esei pa bo sa ku esaki ta e luz Aki den nos bocado, apesar cu nos no ke, apesar cu nos no ke tende, esaki ta realidad. Ta aki nos ta bay. E pasa mane como si fuera ba ta un cuenta di kuifje, e pasa mane cos cu no ta berdad, mane ta un novela, pero esaki ta berdad di profecia. Bo ta ei? Buki di Amos a bisa nos ku Dios ta duna nos tur e lus. Tin algun di nos ta bringa wak ku nos konsenshi. Tin algun di nos e mensahe no ta masha balansá. Wak kasi wak bo por bin bisa mi ku ora mi kaba di prediká, pero wak skibi tur e tèstnan pasobra ta asina ke nos ta bai. Wak no tin otro manera. I wak mi tin ku algun sitanan wak den e buki Servisio Kristian, wak un gran buki. di e profeta di Dios. Servicio Cristian pagina 103. 103. Gloria a Dios. Danki pa e profecianan aki. So mi sa mi ta bai. Danki Dios ku iglesia tin un profeta. Ku ta guia nos manera ku e kabai ta wòrdu guiá ku e bosal. E iglesia i e miembro ku laga e bosal bai ta pèrdè direkshon. Hermano, mi ta bisa bo, nos ta pèrdè direkshon pasobra nos no sa nos ta bai. Bo wak ta bisa. Página 103. Bisa nos algo importante. Un tiki mas pariba. E ta sigui, Skucha bon, ni uno entre sien de nosotros está haciendo algo mas ke estar ocupado en actividades mundanales. Wak, nos ta barazado si, pero nos actividadnan ta di mundu. Wak, pasobra nos no ta vigilá. Wak, nos no ta den oracion. Wak, nos no ta wak riba profecia. Nos kere ta bamento misa cos ta, nos kere ta sakiendo den banke cos ta, nos kere ta habrimento di porta ta, nos kere ta biramento di cor. No ta biramento di cor! Ta un relacion cu Jesus. Amén. Amén, Señor. Gloria al Señor. Honra sea tu nombre. E ta bisa, Cuando p'e pastor igual ta bisa así. E ta bisa cu mayoria di nos den actividadnan mundal y den comun no estamos ni sikiera medio despierto. Wak, e discipelnan a drumi tres bia. Awor ta bisa nos ku nos no ta lanta ni mitá lanta. Mi no ta hasi universal, so tin ruman lo lanta. Pasobra sinku birgen bobo, sinku birgen sabí. Sinku bobo, sinku sabí. Tin lo lanta, pero e mayoria ta durmi. Bo ta ei? Mayoria ta sueño ruman. Mayoria ta hopi rabia awoki. Pero ante mi casa no gosa ku prome sabi di aña. E bisa un poko dulce ni un tap ku Jesus ta biaha. No gusta tende berdad. No, no gusta tende boy. Anto ku sera rabia mi. Hombre canta tapa riba mi no. Yo no haci mes bida kier chi clase ki ku tempo ki clase. Si no ta pa pa kibra e mensahe. Pero awor ta Dios ta bisa. Amen. Gracias papa. Gloria a Dios. Amen. Danki Jesus y yuda mi cumpli cu mi. Y e ta sigui bisa. Ku no stamos ni sikiera medio desperto ante el valor de las almas. Tin un kampaña ta bini. Tin un kampaña ta na kaminda. Pa kuminsá prepará almanan. Esei nos por obi. Sa kuantu ta bini nos so? Ku ta almanan. Hm? E almanan ta muri afó. Enton nos ta keda sintá ketu. Ta durmi. Nos bisiñanan ei no konse mensahe aki mes, pero tur ta sa ku nos ta kumpli. Nos ta bisa bai. Tin di nos no ta kuminda kolega, kuminda ni bisiña. Eso a sa si. Sigui bai. Gloria a Dios. Bo ta kumpli amen, hermano. Wak, amen ta pasa ta bai manera ku mi for kla si ta Dios mes. Tenta spièrta nos. Sa di kon ruman? Un den shinta nos spièrta bo. Tur e traha nos keda durmi gewoon si pasobra sa di kon e tantu binti la pero no tara durmi. Ai ruman no yega sa cosa bira trankilo keda trankilo. Ruman pa wak kon sa tin nan komite i ku nos bai komite. Keda kon drai lo tin kos ki otro tempu riba nos. Ora ku e sera mi ruman ke bini riba nos, nos tur ta durmi. Bo ta ei? Anto ta bisa la obra terminando rapidamente y por toda parte la maldad aumenta. Tenemos solamente un corto tiempo para trabajar. Un tempu chikí nos tin, pasobra nos yega Getsemani. Un tempu korto pa nos hasi trabou di Dios i mañana nos por sali. Pa prepara bo alma kaba, pa prepara bo bisiñanan kaba, bo amigonan, bo koleganan, bo ta kuné, bo a bisa nan di Hesus. Bo a kuminsá risa e mai, bo bai mai, bo a kuminsá prepará e kosnan di Dios. Paga. Bo paga? Bateria. Bateria? No, e na mute. Vamos a si. Ami ta den humano. Dios ta papiando ku nos. I Dios ta spierta nos. Dios spierta nos. Pasobra Dios ke pa e iglesia bira 360 grado i bai den direkshon di profesia. Bai den direkshon di e kos manera Dios ke p'e bai. Wak, Dios no ta interesá mas den e show. Dios ta. interesá mas den kos bunita, pero Dios ta interesá den akshon. Den e bario aki. Sali i bai den e valeinan, kana den e kasnan. Aki den tin hopi hende pober, hopi hende ku mester Hesus. Unda nan ta, mi ruman? Nan Dios ora ku nos ta serio, tin un kampaña ta bin i Dios ta purá pa asina e nan entregá nan bida na Hesus. Hesus a pidi Tata laga e kopa ki ta sali for del, pero Su boluntat sosodé. Ami ta pensa asina mes kon, Señor, laga mi mensahe sali for del, pero nos mester bis'é Su boluntat sosodé. I Su boluntat ta ku nos ta bayendo Getsémani. Ruman no tin otro un solushon. Ruman wak e mensahe keda mitá. Pasobra mi a yega mitá di un, pero mi ta bisa bo algu. Ora ku bin awe nochi vigilda, lo bo bin mira kiko ta e angustia di Jakòb. Unda el a kuminsá? Di unda e ta bini? Din aki den. Bo sa dikon? Ta e rumannan, e dos rumannan ku tabata ta den mes un barika. Den mesun iglesia. E muher ta representa iglesia. Anto ei den a kuminsá e bringamentu, e yalusheid, no ta mi a papia, ta mi tin ku bisa, ta mi so por kanta, kantadó mi ta, wak ami ta ansiano, wak e kos ta ei ta kuminsá aki den. I bai terminá den angustia. Ora ku esunnan ku no kombertí ku keda sin den ta bai duna nius un pa bo ta i pa persiguí bo. I ora ei ta bin E e tema di morto, e e kontrato di morto ku nan no saka pa adventistanan. E kontrato di morto! Si bo no bandoná e Sabbat.